Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hato'o ona despaxu atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-tolu ho kazu rua, armas branka no krime ofensas integridade fízika simples no violénsia doméstika. Hanesan arguidu na'in-rua ho inisiál DS no BA, sira komete iha kazu arma brankas ho krime ofensas integridade fízika simples iha área Hera, enkuantu arguidu na'in-ida ho inisiál RM, kazu halo violénsia doméstika hasoru nia feen. Juíza Francisca Cabral hato'o informasaun ne'e hafoin realiza julgamentu ba primeiru interrogatóriu, hodi hatún despaxu ikus no aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-rua ne'e. Defensór Públiku Manuel Exposto informa, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili halo primeiru interrogatóriu ba kazu rua hanesan suspeitu komete iha kazu armas brankas no krime violénsia doméstika no ofensas integridade fízika. Nune'e, tribunál hatún ona despaxu kada fulan arguidu sira aprezenta an dala ida iha postu polísia ne'ebé besik iha sira-nia hela fatin. Tanba ne'e prosesu ne'ebé inisiál ba. Ohin halo primeiru interrogatóriu ba kazu rua. Ida primeiru, kazu de Hera ne'e, arguidu ida Simão ho ida tan, arguidu rua. Imputa ba sira katak suspeita sira komete ida armas brankas ho ofensas integridade fízika simples. Tanba halo kanek, sira hotu tudik halo kanek ema ofendidu sira. I hala'o tiha primeiru interrogatóriu, tribunál hasai despaxu, aplika medidas de koasaun, obrigasaun aprezentasaun periódika, fulan ida dala ida, ba arguidu na'in-rua. Iha kazu na'in-rua ne'e, alegasaun Ministériu Públiku aprezenta prokuradora Benvinda no Rosário, husu tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no parte defeza konkorda despaxu ne'e. Enkuantu iha kazu ida seluk, arguidu RM deskonfia komete krime violénsia doméstika no ofensas integridade fízika hasoru nia feen, nune'e tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu ho inisiál RM. Prokuradór husu aprezentasaun periódika, ha'u defeza mós konkorda, tanba ha'u sente ne'e proporsionál ona. I tribunál mós hasai despaxu aplika medidas de koasaun, obrigasaun ba aprezentasaun periódika. Ida kazu segundu mós, medidas de koasaun hanesan. Ne'e armas brankas ho ofensas integridade fízika simples, ho forma violénsia doméstika akontese entre arguidu ho nia parseira. I iha krime ameasas, ho krime armas brankas tudu. I depois de halo tiha dilijénsia ne'e, Ministériu Públiku, na'in ba prosesu ne'e aplika, husu tribunál atu aplika medidas de koasaun, obrigasaun ba aprezentasaun periódika. I ha'u mós konkorda, tanba ha'u sente ne'e proporsionál ona atu asegura prosesu iha futuru mai. I tribunál aplika, aseita ba medidas de koasaun ne'e, aplika medidas de koasaun aprezentasaun periódika, fulan ida dala ida, atu halo aprezentasaun ba iha eskuadra polísia ne'ebé besik ho arguidu nia rezidénsia. Portantu, prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza turnu Francisca Cabral, Ministériu Públiku, reprezentante husi prokuradora Benvinda do Rosário, no arguidu hetan asisténsia legál husi defensór públiku Manuel Exposto. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.